Igreja Kristaun Potter's House realiza konsertu múzika iha Largo Lecidere, segunda-feira semana ne'e. Konsertu múzika husi Igreja Kristaun Potter's House iha Largo Lecidere, Dili, segunda-feira semana ne'e, hahú tuku 10 dadeer to'o tuku 12 meiudia. Iha konsertu ne'e hatudu performa personil múzika sira mai husi sarani kristaun. Liuhusi konsertu múzika ne'e, lori mensajen no fó esperansa ba ema sala-na'in sira atu arrepende sira-nia sala. Antes ne'e, moris rongu-ranga, ami moris ne'ebé mak uluk sanfradu, moris ne'ebé maka rahun, moris ne'ebé maka metin problema, ho mensajen sira ne'ebé maka la di'ak, tolok, bosok, na'ok, ko'alia tuur hamutuk sempre ko'alia buat ne'e. Entaun, liuhusi mensajen ne'ebé mak ohin ami halo, liuhusi konsertu ida-ne'e, ami lori mensajen no esperansa nian kona-ba Evanjellu Jesus Kristu. Entaun Evanjellu Jesus Kristu nian, entaun ami múzika sira ne'ebé mak ami halo, ami ninia lirik ne'e atu fó esperansa, atu ema bele arrepende ba ami sala sira, liuhusi Evanjellu Jesus Kristu nian, entaun ami hakarak liuhusi Evanjellu Jesus Kristu nian bele espalla informasaun ba ema sira, liuliu joven sira, atu bele sira arrepende ba sira-nia sala. Nia intinya mak pontu ida importante maka ida-ne'e kona-ba glória ba Jesus. Glória ba Jesus. Ami-nia konsertu sira mós kona-ba esperansa Evanjellu Jesus Kristu nian. Iha konsertu ne'e partisipa mós husi ema estranjeiru sira, husi nasaun Austrália no Amérika. Vizitante sira ne'ebé nakonu iha fatin turístiku Largo Lecidere, área norte sidade Dili ne'e, kontente no animadu ho múzika husi Igreja Kristaun nian. Reportajen Cidália de Araújo, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.